Halo teman-teman, di sini saya akan menjelaskan tentang etika batuk yang baik dan benar. Sebelumnya, jangan lupa subscribe dan follow Instagram kita ya. Batuk adalah respon alami dari tubuh sebagai sistem pertahanan untuk mengeluarkan zat dan partikel dari dalam saluran pernafasan. Pada saat batuk, kita dapat menyebarkan ribuan kuman ke udara. Oleh sebab itu, etika batuk sangatlah penting untuk dijalankan, apalagi pada saat pandemi COVID-19 seperti ini. Etika batuk yang salah. Yang pertama yaitu ketika batuk menutup dengan telapak tangan. Yang kedua, menutup dengan genggaman tangan. Dan yang terakhir, tanpa ditutup. Etika batuk yang benar. Yang pertama yaitu gunakan tisu untuk menutup pada saat kita batuk atau menggunakan sabuk tangan. Setelah itu, yang kedua, gunakan dengan dalam apabila tidak ada tisu ataupun sabuk tangan. Dan yang ketiga, jangan lupa untuk selalu menggunakan masker. Setelah menggunakan tisu, langsung buang ke tempat sampah dan jangan lupa untuk melakukan cuci tangan menggunakan air dan sabun atau menggunakan antiseptik yang berbasis alkohol. Beretika batuk yang baik mulai sekarang yuk, agar kita dapat mencegah terjadinya penyebaran virus COVID-19. Terima kasih atas waktunya dan semoga bermanfaat. Sampai jumpa lagi.